Okay, good morning students. Good morning, Miss. Good morning. In today's class, we are going to learn the names of birds. Okay, shall we start the class? Yes, Miss. Okay, we shall go to the garden again. நம்ம இன்னைக்கு மறுபடியும் garden குள்ள போக போறோம். What did we see in the garden in the last week? What did we learn in the garden in the last week? Flower. We learned the names of flowers Trees. and we learned the names of trees. Okay. நம்ம flowers ஓட நேம படிச்சிட்டோம், trees ஓட நேம படிச்சிட்டோம். Already we learned that we can see many trees, flowers, birds and insects in the garden. நம்ம கார்டன்ல என்னென்ன பாப்போம்னு சொல்லிட்டு ஃபர்ஸ்ட் டேவே பார்த்தோம். அந்த கார்டன்ல நம்ம flowers நேம் படிச்சிட்டோம், trees நேம் படிச்சிட்டோம். In today's class we are going to learn the birds name. Ashraf, you can stand up. You can name some trees, Ashraf. Banyan tree, fig tree, papaya tree, banyan tree, coconut tree. Very good. Clap for Ashraf, all of you. Very good. Okay, now Arini, can you name some flowers? Arini, can you name some flowers? I see rose, sunflower, jasmine, marigold. Okay, good. Very good. Clap for Arini, all of you. Very good, Arini. Very good. Okay, in today's class, we are going to learn the bird's name. Okay. Okay, students. The first bird we are going to see is the myna. Now, all of you look at this bird. This is a myna. It is in black and brown in color. Its legs are yellow in color. And it has a nickname flying rats. Okay, this is a myna. It is black and brown in color. இது பார்க்கிறதுக்கு கருப்பு கலரும் brown கலரும் கலந்தா மாதிரி இருக்கும். And its legs are yellow in color. அதனுடைய கால்கள் மஞ்சள் நிறத்துல இருக்கும். Its nickname is flying rats. இதுக்கு ஒரு செல்ல பேரும் இருக்காம். அது என்ன செல்ல பேருனா flying rats. Flying rats na பறக்கும் எலிகள். Okay, do you all understood? Okay, students, the next bird we are going to see is this cuckoo. Have you seen this bird? Yes, I can. Have you seen this bird? Yes, yes. Yes, I have seen. Yes, I have seen. நாங்க அந்த பேர்டு பார்த்திருக்கோம்னா அதுக்கு எப்படி ரிப்ளை பண்ணோம்? Yes, I have seen. நாங்க அந்த பேர்டை பார்க்கவே இல்ல அப்படின்னா no, I have not seen. Yes, no. நம்ம பார்த்தோம்னா yes, I have seen ரிப்ளை பண்ணணும். நம்ம பார்த்தது இல்லனா no, I have not seen னு சொல்லணும். Can you name this bird in Tamil? இந்த குக்கு பேர்டுக்கு தமிழ்ல குயில்னு பேரு. Okay students, now listen to me. This is a cuckoo. It is black in color. It looks like a crow, but it is smaller than a crow. It has sweet voice. It can sing. Okay, this is a cuckoo. It is black in color. இது வந்து கருப்பு நிறத்துல இருக்கும். It looks like a crow. இது பார்க்கிறதுக்கு காக்கா மாதிரி இருக்கும், காகம் மாதிரி இருக்கும். But it is smaller than a crow. ஆனா காகத்தை விட சின்னதா இருக்கும். காக்கா மாதிரி பெருசா இருக்காது, காகத்தை விட சின்னதா இருக்கும், சிறியதாக இருக்கும். It has sweet voice. அதனுடைய வாய்ஸ் வந்து ரொம்ப ஸ்வீட்டா இருக்கும். ஓகே, it can sing. அதனால குயில் வந்து என்ன பண்ணும்? பாடும். ஓகே, இதனுடைய வாய்ஸ் வந்து ஸ்வீட்டா இருக்கும். இப்போ நீங்க சினிமால பாட்டு பாடுறவங்க சித்ராமா கேள்விப்பட்டிருக்கீங்களா? உங்களுக்கு என்ன செல்ல பேர் இருக்குன்னா அவங்களுடைய வாய்ஸ் வந்து ஸ்வீட்டா இருக்கும்.
அதனால அவங்கள என்ன சொல்லுவாங்கன்னா சின்ன குயில் சித்ரான்னு சொல்லுவாங்க. இந்த குக்கூவோட அவங்கள கம்பேர் பண்ணுவாங்க. ஏன்னா இந்த குக்கூவோட வாய்ஸ் வந்து அவ்வளோ ஸ்வீட்டா இருக்கும். சித்ராமா வாய்ஸும் ரொம்ப ஸ்வீட்டா இருக்கும். அதனாலதான் அவங்கள என்ன சொல்றாங்க, சின்ன குயில் சித்ரான்னு சொல்லுவாங்க. ஓகே, do you all understood? Okay. Okay students, now the next bird we are going to see is the sparrow. This is a sparrow. Have you seen the sparrow? Yes, I have seen. Okay, most of you might have seen the sparrow. Can you name the sparrow in Tamil? குருவி. ஸ்பாரோக்கு தமிழ்ல என்ன பேரு? குருவி. சிட்டு குருவினோ சொல்வாங்க, குருவினோ சொல்வாங்க. Now we are going to see some sentences about the sparrow. Listen to me carefully. This is a sparrow. It is small in size. It built nest of safe places in houses, trees and bushes. They mainly eat seeds. It is small na, அது பார்க்கிறதுக்கு சின்னதா இருக்கும். It lives in flocks. அப்படினா அது கூட்டமா தான் இருக்கும். Flocksனா கூட்டமா இருக்கும். It build nest in safe placesனா பாதுகாப்பான இடத்துல தான் அது வந்து கூடு கட்டும். வீட்ல, மரத்துல, புஷஸ்ல ரொம்ப லோவா இருக்கும். அந்த கிரவுண்ட் லெவலுக்கு ரொம்ப கிட்ட தான் கூடு கட்டும். It mainly eat seeds. அது வந்து சீட்ஸ்னா என்னது, விதைகளை தான் விரும்பி சாப்பிடும். பட் ஆல்சோ இட் ஈட்ஸ் இன்செக்ட்ஸ் ஆல்சோ. ஆனா ரொம்ப விரும்பி சாப்பிடுறது சீட்ஸ் தான் நிறைய சாப்பிடும். ஓகே, do you all understood? The next bird we are going to see is this woodpecker. Have you seen this woodpecker? No. Yes. Okay, some might have seen this woodpecker and some might not have seen this woodpecker. Okay, now listen to me. Can you name this woodpecker in Tamil? ஆந்தை. ஆந்தையா இது? மரங்கொத்தி. ஓகேவா? இட்ஸ் நாட் ஆந்தை. ஆந்தைனா ஆல். woodpeckerனா தமிழ்ல மரங்கொத்தி. ஓகே? Okay students, now listen to me. This is a woodpecker. It has a sharp pointed beak. It pecks at trees. Woodpeckers mostly live in forest. It has a sticky tongue to trap insects. Okay? Woodpecker, it has a sharp and pointed beak. Beakனா அலகு. இந்த மரங்கொத்தியோட அலகு பாத்தீங்கன்னா ரொம்ப ஷார்ப்பா இருக்கும். அதை வச்சு என்ன பண்ணும், அத மரத்தை வந்து கொத்தும். அதுதான் என்ன சொல்லிருக்காங்கன்னா, it pecks at trees. Okay? Woodpeckers mostly live in forest. காட்டுல தான் நம்ம நிறைய woodpeckers பார்க்கலாம். நம்ம வீட்டு பக்கத்துலலாம் நிறைய woodpeckers நம்மளால பார்க்க முடியாது. Its tongue is long and sticky to trap the insects. இன்செக்ட்ஸை பிடிச்சி சாப்பிட்றதுக்காக அதனுடைய நாக்கு வந்து லாங்கா, அந்த ஒட்டும் தன்மை வந்து அதனுடைய நாக்குல இருக்கும். ஓகே, do you all understood? Students, now the next bird we are going to see is crow. Have you seen crows? எல்லாருமே வந்து crow வந்து நம்ம நிறைய பார்க்கலாம். Since it's a common bird, we can see many crows around us. நம்ம எல்லாருமே என்ன பண்ணலாம், நம்மள சுத்தி ஒரு பேர்டு பார்க்குறோம், நிறைய வந்து பார்க்கலாம்னா அது crow தான். ஓகே, it is black in color. It is also called as a scavenger. Scavengerனா என்னன்னா, the birds and animals which eat dead and decaying organic matters are called as scavengers. இறந்து போன உடலை, இப்போ பூனை இறந்து போச்சுன்னா, நாய் இறந்து போச்சுன்னா, எலி இறந்து போச்சுன்னா நீங்க பார்க்கலாம், இந்த காக்கா வந்து அதை கொத்தி கொத்தி சாப்பிட்டுட்டு இருக்கும். ஓகேவா? எதெல்லாம் வந்து டெட் அனிமல்ஸ் ஃபீட் பண்ணி சாப்பிடுதோ அதெல்லாம் நம்ம என்ன சொல்றோம்னா ஸ்கேவெஞ்சர்ஸ்னு சொல்லுவோம். ஓகே, do you all understood? Okay, now the next bird. The next bird we are going to see is the pigeon. Pigeon na pura. This is a pigeon. It is grey or white in color. It is an intelligent bird. We can grow pigeons in our houses.
It is a beautiful bird. It can fly high. It is in grey or white in color na அது சாம்பல் நிறத்திலையும் பார்க்கலாம், வெள்ளை நிறத்திலையும் பார்க்கலாம். It is an intelligent bird. அது வந்து புத்திசாலியான பறவை. அந்த காலத்துல நம்ம இப்பெல்லாம் போன் இருக்கு கம்யூனிகேட் பண்ண, அந்த காலத்துல போன்லாம் கிடையாது. அப்ப என்ன பண்ணுவாங்கன்னா இந்த ராஜாலாம் அந்த புறாவோட காலில யாருக்குன்னா எதனா கம்யூனிகேட் பண்ணணும்னா பேப்பர் மாதிரி கட்டி விடுவாங்க. இப்ப இந்த புறா என்ன பண்ணும், அது பறந்து போயிட்டு யார்கிட்ட அந்த பேப்பரை கொண்டு போய் சேர்க்கணுமோ அவங்க கிட்ட போய் சேர்த்துரும். சரியா? அதனாலதான் அது இன்டெலிஜென்ட் பேர்ட்னு சொல்றாங்க. அண்ட் இட் இஸ் a பியூட்டிஃபுல் பேர்ட். புறா பார்க்கிறதுக்கு ரொம்ப அழகா இருக்கும். அண்ட் இட் கேன் fly high. அதனால ஹைட்டா பறக்க முடியும். grow pigeons in our houses. pigeons கூட நம்ம வீட்ல பெட் பேர்டா வளர்க்கலாம். ஓகே. The next bird we are going to see is the eagle. Seen eagles? Yes, I have seen. Eagles பார்த்திருக்கீங்களா? ஈகிள்ஸ் எப்பவுமே ரொம்ப மேல ஹைட்டா பறந்துட்டே இருக்கும். And this is an eagle. It is big in size. It flies high. இதுதான் ஈகிள். இது ரொம்ப பார்க்கிறதுக்கு பெரிய சைஸ்ல இருக்கும். It has a sharp and strong beak. அதனுடைய அழகு பார்த்தீனா ரொம்ப ஷார்ப்பா ஸ்ட்ராங்கா இருக்கும். and it can fly high. ஈகிள்ஸ் என்ன பண்ணும், ரொம்ப ஹைட்ல பறந்துகிட்டே இருக்கும். ஓகே. and it has a sharp eyesight also. அதோட ஐசைட் ரொம்ப ஷார்ப்பா இருக்கும். மேல பறந்துகிட்டே இருக்கும். கீழே குட்டியோண்டு ஒரு சிக்குன்னு என்னது, கோழி குஞ்சு பார்த்தா கூட டக்குன்னு என்ன பண்ணும், அந்த கோழி குஞ்சு எடுத்துட்டு மேல பறந்து போயிடும். So we can say that eagles have an sharp eyesight. Do you all understood? Yes, miss. இது தமிழ்ல ஈகிள்க்கு என்ன பேர்னா கழுகு. Okay? Do you all understood? Yes, miss. Okay students, now the next bird we are going to see is crane. Have you seen cranes? கிரேன்ஸ் பார்த்திருக்கீங்களா? கிரேன்ஸ் கொக்கு நம்ம எல்லாருமே பார்த்திருப்போம். we can see cranes in water. This is a crane. It has a long neck, long legs and long beak. It is the tallest and the largest flying bird. Okay. And cranes can swim in water. It is white in color. Okay? It is white in color na அது வெள்ளை கலர்ல இருக்கும். It can swim in water. அது தண்ணில என்ன பண்ணும், swim பண்ணும். It has a long neck. அதனுடைய கழுத்து லாங்கா இருக்கும். Long beak. அதனுடைய அலகு அதுவும் லாங்கா இருக்கும். And it has long legs. அதனுடைய கால்களும் நீளமா இருக்கும். It is the largest and the tallest flying bird. இது என்ன சொல்றாங்கன்னா, இது பார்க்கிறதுக்கு பெரியதாவும் இருக்கும், உயரமாவும் இருக்கும். பறக்கும் பறவையிலேயே உயரமான அதுக்கப்புறம் பெரிய பறவை கிரேன் தான் சொல்றாங்க. லார்ஜஸ்ட் பேர்டு ஆஸ்ட்ரிச் தான், நெருப்பு கோழி தான் லார்ஜஸ்ட் பேர்டுன்னு சொல்லுவாங்க. ஆனா அது பறக்காது. ஆனா இந்த பறவை என்ன பண்ணும், பறக்கும். அதனாலதான் இட் இஸ் த டாலஸ்ட் அண்ட் லார்ஜஸ்ட் ஃபிளையிங் பேர்ட்னு சொல்றாங்க. ஓகே. கிரேன்னா தமிழ்ல கொக்கு. Do you all understood? Yes, miss. Okay. Now the next bird we are going to see is the duck. Duckna vaathu. Most of you might have seen ducks. This is a duck. It is short. It swims in water and it is also a beautiful bird. Okay. It is short na இது பார்க்கிறதுக்கு குள்ளமா இருக்கும். It can swim in water. அது தண்ணில swim பண்ணும். வாத்து பார்க்கிறதுக்கு அழகா இருக்கும். It is also a beautiful bird. Okay. Now the next bird we can see is this hen. This is a hen.
ஹென்னுனா தமிழ்ல கோழி. It lays eggs. hen வந்து என்ன பண்ணும்? முட்டையிடும். And hens are in different colors. It is in black, red, brown, white and grey in colors. And this is also a common bird. Those who are having hens in your houses at pet can raise your hands. Those who are having hens in your houses as a pet bird can raise your hands. Very good, very good. You can put down your hands. Okay. And it is a common bird. We can see hens around our houses. Okay. Now the last bird we are going to see is the quail. Quail na தமிழ்ல காடை. காடை. It is small in size. அதனுடைய வெயிட் கூட பார்த்தீங்கன்னா ரொம்ப கம்மியா இருக்கும். வெயிட்டும் கம்மியா இருக்கும். அந்த சைஸும் வந்து ரொம்ப சின்னதா இருக்கும். It is mainly 4 to 7 inches long. நம்மளுடைய palm size தான் அதனுடைய height இருக்கும். அதனுடைய வெயிட்டும் வந்து ரொம்ப கம்மியா இருக்கும். Okay. This is a peacock. It has beautiful feathers and it will dance beautifully. And it is our national bird. Peacock தான் நம்முடைய தேசிய பறவை. It spreads its wings and dance beautifully. Okay, do you all understood?